Mobil berjejer rapi. Yang lagi ready stock full modif. Dari kuning, hijau, merah candy, merah Ferrari. Enggak sepilkan satu-satu, Rek. Nah, ini merah Ferrari, full modif body kit, headlamp Pro G, velg, spion retract, talang air. Masya Allah, ganteng-ganteng, Rek. Power window. Double din, joki wis diganti, siri biu, kemudian ducktail, knalpotnya dua muffler. Gimana kalau dijual di 104 aja ya, murah-murah aja, yang merah ini. Tak spilkan yang merah candy. Ini body kit pakai Yaris, headlamp Pro G. Kemudian velg ring 17, spion, talang air, handle-nya masih standar. Kemudian ada siri biu udah terpasang juga. Kemudian sebentar. Musiknya kalau nggak dimatiin wes kena nanti ya. Nah, power window udah terpasang, joknya udah diganti juga. Kemudian power window ya. Plafonnya masih standar. Siri biu terpasang, ducktail terpasang. Kamera mundur, sensor parkir. Kemudian bagian belakangnya seperti ini, drive 68 juga. Oh, lagi dilihat-lihat. Sing ndi iki, Pak Tri? Cocok sing ndi? Sing ndi? Sing ini ya dijual, Rek, ternyata. Ini wis sampean WA mawon ya, langsung jabri aku ya. Tak jual murah-murah ini, dijual murah-murah. Ada yang tahu ini mobil siapa? Dijual. Ini kemudian hijau. Ini paket yang hampir sama di harga 103. Candy sama hijau sama ya, di 103 juta. Bagian dalam seperti ini. Talang air ya, sudah terpasang. Kemudian head unit KM di 267, warna hijau stabilo, 103 juta. Bagian depan seperti ini. Untuk yang warna kuning ready juga, body kit seperti ini. Fog lamp, headlamp Pro G, velg ring 17, kemudian bukan stiker ya, dicat warna hitam bagian atas, talang air, handle diwarnain hitam. Cakep, cakep, ya Allah. Hei, bentar, tak matikan dulu, Polo. Ah, ini bagian joknya masih standar. Ini murah-murah aja, di bawah 100 juta yang ini ya. Siri biu udah terpasang. Stop lamp di smoke juga. Kemudian emblem Vios TRT Sportivo. Tampilan belakang seperti ini. Yang hitam udah sold out. Hari itu apa dulu deh? Pajaknya baru nih. Bulan 10 baru tiba. Kemudian bagian depannya warna hitam yang masih free. Paket agak sultan sedikit, 117. Start stop engine bottom. Head unit pakai ukuran 10 in Android. Jok hitam polos. Siri biu tanpa body kit. Velg Yaris. Ini yang paling murah. 86 juta 2016. Velg Racing. Fog lamp, double tint, power window, spion retract. Grillnya di chrome, alis di chrome, handle di chrome. Ini yang 75 jutaan, murah-murah. Jangan lupa Avanza ready stock bolo. 114. Warna hitam putih ready. Ini yang modif 2017 Avanza. 130 juta. Mau nego boleh.
headlampnya diganti baru, bumper baru, fog lamp, spion retract, power window, head unit ukuran yang 7 in, sudah double blower. Spoiler sudah terpasang, kemudian lampu belakang tambahan, kamera mundur sudah terpasang juga. Kita putari lagi. Nah, itu lagi dilihat-lihat harga paket murah itu ya, 2016. Wood panel ada kok nanti ya, bisa saya review juga. Ini lagi dicek-cek sama pembeli dari Madura, velg ring 17 warna coklat, talang air udah terpasang, handle di chrome, cowakep ya Allah, bagian dalam tak spill kan. Cowakep, masya Allah, ini ada tambahan dari apa ini, tempelan ya, nanti backlit setir ya, ya wood panel wis terpasang, murah ini ya, di 90 juta ke bawah, budget di 90 juta ke bawah. Kemudian fog lamp sudah terpasang juga. Bagian belakang ini yang 75 jutaan. Ada warna merah, coklat. Ini sudah ter DP sama Pak Afi Probolinggo. Ini yang full modif. Yes, tinggal dipilih aja bolo. Mau yang mana yang full modifikasi? Ini ada yang ngevlog juga. Mas Sepno, kuning, hijau, merah, candy, merah Ferrari, kemudian item, ya Allah, ready stock bolo. Wis, samen tinggal pilih mau yang mana. Nggih. Samen langsung japri. Wis, tak kasih harga paling murah-murahan. Avanza 114 juta. Oh iya, ada plat L Avanza ya. Tapi proses pengecetan, tapi mau inden boleh, ini contohnya. Ini masih plat kuning. Tapi terimanya nanti plat hitam ya. Enggak perlu khawatir. Ini udah mau di DP. Plat L 2017 Avanza, sudah double blower juga. Harganya di 115 lah ya. Terima plat hitam. Jadi enggak perlu khawatir. Cuman masih atas nama PT ya. Nah, seperti ini. Sudah mirip seperti yang tadi. Silakan bisa langsung WA dan dijapri. Salam dari saya, Vias Limu Surabaya.